Вӑрнар районӗнче каллех пушар. Хальхинче кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн тӳлемен парӑм пухӑнса кайнӑ. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне вӑл 18 миллион та 600 пин тенкӗпе танлашать. Ун сӑлтавне тата йывӑрлӑха татса памалли майсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев уҫӑмлатрӗ. Тӗп парӑм 18 миллион та 200 пин тенкӗ ӑшӑпа тивӗҫтерекен «Теплокомфорт» организацин пухӑнса кайнӑ. Ытларахӑшӗ 2014-15-мӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Ҫак ситуаци пӗр ҫын ҫак ӑшӑ паракан темиҫе предприятинче хӑй пӗтӗм ҫӗрте пуҫлӑх тата ҫаксен хуҫи пулни пирки пулса иртнӗ. Курӑнса тӑрать ӗнтӗ, ҫак ӗҫе вӑл ятарласа тунӑ ӗнтӗ, укҫи-тенкине шел пулин те аякка кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта ҫак енӗпе уголовнӑй енӗпе ӗҫ те пуҫланӑ. Анчах та шел пулин те ӗҫӗ питӗ вӑраха кайнӑ. Паянхи куна та вӗҫне ҫитереймен. «Теплокомфорт» организацин халӗ ҫӗнӗ хуҫа пулин те малтанхи паян та нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑрас енӗпе ӗҫлет. Ҫавӑнпа кӑлтӑксем кирек хӑш вӑхӑтра та сиксе тухма пултараҫҫӗ. Следстви органӗсен ҫак енӗпе тӗплӗнрех тӗпчемелле, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫак лару-тӑру пирки Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакансенчен ытларахӑшӗ пӗлмест те. Хваттерсенче ӑшӑ теҫҫӗ вӗсем. Газ светсем тӳлесе пуратӑр-и газ укҫине? Тӳлесе пурӑнатпӑр. А вара мӗнле ҫак парӑм пулса кайнӑ-ши? Мӗнле парӑм? Ӑшӑ, ӑшшине питӗ лайӑх параҫҫӗ. Ӑшӑ питӗ ӑшӑ. Сӗт укҫи тӳлесе, газ укҫи тӳлесе тӑратӑр ӗнтӗ? Газ укҫи я ежемесячно, чтоб манра парӑм ан пултӑр, сразу веҫ тӳлесе тӑратӑп. Теплокомфорт парӑмӗ пирки илтмен ӗнтӗ эсир. Ҫук илтмен. Эпир ҫак поселокран. Так ҫакӑнта сирӗн теплокомфорт пӗрлешӳ илтнӗ эсир ун пирки? Илтнӗ. Вот все, парӑма кӗрсе кайнӑ вот. Тӗрсех-и? Ну, ун пек сӑмахсене ӗненместпӗр эпир. Вӗсем хӑйсенне пӗрле эпир хамӑрӑнне пӗрле пӗр. Ой, ун пеккине каламастпӑр. Эпир ыйтакансенчен иккӗшӗ кӑна пӗрлешӳ парӑмӗ пирки илтнӗ. Анчах та камера умӗнче пӗр сӑмах та каламарӗҫ. Хальлӗхе хваттерсенче ӑшӑ пулсан тепӗр темиҫе ҫултан тепӗр ҫивӗч ыйту сиксе тухма пултарать. Сӑмах ӑшӑ пӑрӑхӗсем пирки пырать. 2016 ҫулта вӗсене ҫӗнетме, юсама килӗшӳ ҫырнӑ. Анчах та пӗр ӗҫ те туман. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене, шел пулин те, парӑмсем кӑна мар, тогда ҫак концессионное соглашенине вот унчченхи хуҫи вот инвестици суммисене питӗ пӗчӗк шайра кӗртсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та халь ҫӗнӗрен килнӗ ҫынсем ҫак инвестицисене нумай тума пултараймасть. Ҫавӑнпа пирӗн, паллах, ҫак соглашенине кӗртнӗ май ҫак инвестици суммисене нумайлатма май парса вара ҫак пӑрӑхсене те тата ытти ӗҫсене те туса пыма пултарма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.